economic structure and means of livelihood have changed to a great extent, although we are still predominantly agrarian, an agrarian society. Many of us have also ventured beyond agriculture and made our mark in various fields. Some of us have here are students, entrepreneurs, government officials. Shokrada khalei yarshonna ngavaida khalei muffler hi luirin kachotna. Amalak shini akhava, achālakha awunabing, hangna shangwui khararbing kala marān sākahaibingna ngavaiya. Kala lashiyowui hina khoksang cha kala phor kashanna. Kashan hi achon khararbingna ngavai khavai kashanna. Wungnaobingwui naongalāva khararli achon kharar hoya. Aruihon Seichang kashan hi, phor kashan eina phungyi kashanwui achuk akhan ara apan yangkhuilaga 1950s atamli Seichang kashan hi sākashokna. Khani, pa china haora eina sākakhuina. Kala yāvākwui china Ngalā long kakā, kala shakazā kathān, yaronnaona tummen eina ngalei tātoklaga shimenlaga ngavaisāya. Kakahao khamathā hāngkhavai maleimana da hānga. Kala lashiyowui kashan hina Seichang kashanna, hi achālakha formal sāmeithui kaji kashan akha sāda matailāk eina shakazāli shichinpaisāya. Arui shokrada khalei mayarwui kachon hi haora kachonna, hi khararnao kaharnaowui kachonna, malak shinina amei khararwui kachonna, kala malak phangāna katomnana ngavaivaiya. Yaronlaga changkhom ngavaiya, kaharnao sāhaiakha haora ngavaiya, mirar onhaiakha thangkan kachon ngavaiya. Kala lashiyona ngavaida khalei kashan hi Rose kashanna. Hi March 4, 1974 li Kumramli shokkahai Khararchan Indian Army na Rose Ningshen kaho vāva shanaoli khayā khuimi kahaina. Chiwui humiliation chi maphungrar thuda ngakhan chikahaina. Ali phaningkhaung sāda ateobingna rākashok kashanna. Shokrada khalei philāvawui kashan hi awung philā kashanna, hiwui amachutva royalty na. Kala kashan hi ngalānaobingna ngalā shakazāli ngavaiya, kala mayarna ngavaida khalei hi Nagaland kachonna. Lashiyo arui shokrada khalei, ngavaida khalei kashan hi Ayu philā kashan hoya. Ayu philā kashan hi Tisharwui awungna A.S. Chinmiwui preiva A.S. Ningina phangyai kashan. Alungchungwui amarak chi eina aphor kala khangatei aphor sing chi phongsanga. 1997 kumli sākashok kashanna, 2013 li A.S. Ningina mawon sāthui kahaiwui thili, Tishar shanao long achonwui kashan chi, iram Tishar kashan sāhaora kajiwui vang, kashan hiwui aming hi phangyaiwui aming khuilaga, philāvana khapka khuisāhaoda Ayu philā kashan hoya. Kala kashan hi 2018 Tangkhul shanao long, Khumwei kazip song awui athum china raivat kachon eina sākakhuina. Arui shokrada khalei lashiyona ngavaida khalei kashan hi Riksi kashan hoya. Kala mayarna sangda khalei waistcoat hina haora kachon eina semkakhuina. Leadership program chi rān kha, kachungkha zangda ina mati, akhana mati, akhana mati, kha sānao ai, sānao ya, akhana sānao. Atam kasāngda shida. Amina na matuiphunga program hi sāngai da yau da yau atam yau yau shibang. Yau yau atam da shi shi sa. Tam debate da shi shi da issue program hi ya ka. Try ka da chapter da da class. Thida da. Chieina athumwuila maningrakhavai vang kashila shimshimna We have come all the way from Manipur to participate in this auspicious occasion. The pastors of various congregations, community leaders of various tribes and their representatives, the President, TKLB, and his executive, convener and the organizing committee members of this 9th Riripung, distinguished guests, my dear. Miwui ramli Tangkhulli ithum thangthang zatda ringda khaleiwui ithum thang lei. Hi nathumli machukmaja sāpaimana. Chieina ili hānghāng nathumli hāngngai baba. Ithumna ringda khalei atam hi, we are in the rational age. Chumachalaga ot kasā atam lei. Machumachala emotionally base sālaga ringkaphā mangli phākazat atam maningmana. Chumachalaga, in anything that I do, I must rationalize what is the pros and cons, accordingly we must act. Otherwise, we are not in the right direction. Aja Tangkhulna zatda khalei mirin hi yangpataran, we take only deficit, deficit spending, there's no income in us. Hili hāngngai ba, phanit phanao lungnao hi, ringphālāk eina sāsa, sāsa jipai me. Kha hili chungna emphasize masāngasakngai ni. Hi kahāngngaina aja hi masāsa ringphāmei ni ko. Kha balance kahai sa. Balance maleida iri thao no, zathailaga, zatharan. Ithumli sāsa. Ara malei upai malei ithumli ithum kha sāda lei. Meiteili vāzanghaira. Meiteili hokalaga ithum thāda makhaning vāta sāda lei. Shimshong chao. Ithumli masāra sā. Meiteili hokalaga ithumli. Mara kali mi mahāngngai ni, shanao na zangda, that is not the right that should be. Ina hi hāngva, lazang ke saikora phaptā mi sālei ke. Zero. Zero, sāsā saikora ni, lapin le, lapin sālei. Sākhavai, sāsei, shida, sāngai ni. Kakhaneli, kakhaneli ina katamnao ni hāngngai. Katamnaobingwui platform hi mi tarākhana misuse sāda. It's a very important platform where they can do a lot of things. Because of that, some people who are self-interested person try to misuse it for their own purpose. I want our young students to be aware of this. Nali advice sāda khalei, nali shichinda khalei, mi chithāda, you must be very careful in this. Otherwise, your platform will misuse. Nali kachikathā mina advice sāda khalei, khamathā khamathā da lei. Nali kachikathā mina singlaga khangang khamathā da lei. As a student, you must discern what's right and wrong and use the platform correctly for the promotion of the community and promotion of the nation. Ina thani, ana, possibly, it has happened many times, your platform will be misused by some self-interested persons. I want to be very, very careful and cautious about this. So, in the lecture sā atam maningmana, thāda, nao sāda maningmana da, i hāngsāmei. Iva, i matuiakha, shilāk eina matuitheina. Manala zangda respectable, thank you so much. Thāda kathei, that's not my nature. It doesn't mean I don't respect. I respect everybody. But I speak what I feel straight forward. I think that's the way how I live. problem leisai. Chieina ina ringphā hili, mashimsālapai, mazangpaila leiakha, I want to give chance to think what I said. And if you take it back and work out, that will be my contribution. That will be my joy. Thank you so much. Hello, check, check, check. Hello, check, check, check. Hello, check, check. Three, two, one. Kayuiva hiwui, kayui pheisā eina hokkuiya va loshai mare. We have the winner. His name is Kayui. So let's give a round of applause for Kayui. Now we are waiting for the second. Don't give up, don't give up. Ki mo train pa le le. Second ko le le. Sei ojā kathumwui vangla. Second and third. Come on, give it up for the four of them. Look at that black shirt, it's almost done. We cannot judge by the size. All right. Winner number 380. What do you say? Spoon no, kila kan kui la. Okay, okay. Chef. You have to be smart. Iwui spoon laga nana kumi leo. Iwui la kumi leo. Ai, ina da mahai mino. Oh, sami lo. Three. Check, check. shimlu jina. Ishi, ojā kathālāk eina ngalāva ming Ranthing hoko. Pamlaimilo, ilina Huangje hoi yo. Sāda ika sāngarumserse. Aroda sāluishilu, chiwui sāman seina mangura. Aroda kasā ina thei. Sei, Owen, hello, hello. Naming ni chuinai, thāda, sei, thāda, kuya. Owen, sorry, hello, hello, hello. Ai, thāda, nawui thing chi, yo paro. Thing chi na thāda, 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 thāda. Ei, da hui ka nong mai sāno. Sāde. Ungulu, iya hili pamphara. Wani na. Ei, da mo chi. Ai, ei, da pam yo ko. Kong sālo na jira da. Aroda sāluishilu, chiwui sāman seina kaji. Nana aroda kasā ina thei. Chi, chi. Hey, stop. Apam la veng mari thāda, kharak. Hey, da, where is it, Mose? School wui bai shine. No, ngai unglo, ya, mang free. Mose, oh, nala. Mang free wo. Hey, nala sei na, free, free tha. Mang free chimang. Nayongwui sika vali langmeida, pamphālu iya ungura. Aroda sāluishilu, chiwui sāman seina kaji. Nana aroda kasā ina thei. Ni Woleng ya, Sarakhongwui. Kala iwui Ngalemli ningkakhalei Yashowui amingna Samson Vasho, Talunaone. Ini hiya Shillongwui eina kala arui inina Leisha Thongchanla sākida khalei laa hina Iwui Ningli. Kathāda hāngsilu, nali leishiyada. Hāngkhavai i mathei, kha ina nali leishi, iwui ningli ngathumkahai, nali machitheipai, ikhamorna kahāng hiya, ningwui tangkhai makha. Program provider Shuman Ray. Ani.